Puilawano chini kathang kaplaisa kaitono hambai yaparo. Tamni hinmale jungno asuk naikolui hopong mukteri kaham irika. Tei norok joto chini lopsaja gospel channel nai tongnai khajani takok tei bukhuk jongno phung kaham yaparo. Phaidi hinke jung tabu kisa elembakni kokthairok nailaiyano. Pitor omo baikhe wainui si hormani. Kok bokhorogo sijak tongo kaitor jungno chongmani. Porijaknai beremsa betang bani simi jijora. Aboni bagwino norok poito khlaika hinke kahamke tongna naidi. Kahamke tongkha hinke sina naidi. Shika hinke sak soina naidi. Sak soikha hinke khalokna naidi. Khalokha hinke kaitono surina naidi. Kaitorno surika hinke takukrokno hamjakna naidi. Takukrokno hamjakha hinke jotono hamjakna naidi. Omo tuino norok ungthai. Norok omo hai ungsukhe norok abo bai chini subrai Jesu Kristono sawi manui samungo nangyawi tonglak. Samungo chukyawi tonglak. Omo tui ungyakhe a borok kahamkhe nukya mokol pula. Bini sakangni sumsok susajakmano bo bokha. Haike takukrok kaitor norokno jongoi tiringkhaba. Omo haike tebo tongna naidi. Omo hai tongkhe norok lama koroglak. O elmbak kathar porima bisingtwi kaitor jotoni sakao no kathal khe hamrui kuplung khlai rithung. Amen.